Hola amigos de Juguetes Fantásticos, bienvenidos a una rutina más de los Casimiritos. En esta ocasión nos encontramos viajando rumbo a un bello campamento. ¡Sí, un campamento! Venimos súper cargadas. Hola, hola, sí, por fin llegamos. Estamos muy contentas porque el día de hoy nos acompañan dos chicas muy guapas y súper exploradoras. Menudititita. Hola, Menudititita, ¿cómo estás? Yo muy bien, traigo un outfit muy genial para este campamento. Quiero estar muy cómoda y descansar y es por eso que hoy traje mi pants. ¡Guau! Está genial, Menudititita, te ves muy linda y muy deportiva. ¿Qué te parece si mientras sacamos a Machincuepa te dejo sentadita aquí? Y muy bien. Ay, vamos a sacar a Machincuepa, que era la que venía manejando. Hola Machincuepa, ¿cómo estás? Yo estoy bien, estoy un poco cansada por manejar tanto tiempo, pero me encuentro muy contenta. ¡Guau! Te ves muy bien. Muéstranos tu outfit para el día de campamento. Traigo un mameluco muy cómodo y combino un poco con mis moñitos y son rosas y me encantan. ¡Perfecto! ¿Qué les parece si la siento aquí para acomodar un poco todo lo que traen en su camionetita? Sí, está bien. Bueno, en primera voy a sacar al perrito que se ve un poco cansado del viaje. Tal vez quiere ir a hacer pipí. Lo voy a sacar. También traemos una bella casa de acampar, que está genial. Y obviamente unos sleepings para que duerman bien y no pasen frío. También traemos una caña de pescar para divertirnos un rato y jugar un poco con los pececitos. Sí, la pondré por acá. Y obviamente no podía faltar nuestra canastita con cosas personales, como una mamila, que no sé muy bien de quién es, al ratito las repartimos. Y también trae un mantel y unas cobijitas. Aquí está otra mamila, que es para otra de nuestras amiguitas. Y también traemos una vela por si se nos oscurece muy rápido, pues podamos hacer cosas y podamos ver bien, ¿verdad, niñas? Sí, sí. Miren, también traemos unos palitos porque tenemos pensado hacer unos ricos y deliciosos bombones en la fogata. Y también traemos una loncherita con más cosas. No podía faltar nuestra canasta de picnic y una cobija para no pasar frío. ¡Yay! Voy a estacionar el auto un poquito más para atrás para que no nos estorbe. Muy bien, ahora que tenemos todo afuera, ¿qué les parece si comenzamos a acomodar un poco? Porque aquí está todo muy tirado. ¿Me podrías ayudar, Menudititita? Sí, claro. Muy bien, Menudititita. ¿Qué te parece si acomodas tú los sleepings? Para que puedan acostarse a ver las estrellas cuando se haga de noche. Sí, este es mío. Ella es súper fan de tener todo ordenado. Sí, voy a agarrar esta velita y la voy a meter en la casita de campaña para que esté alumbrada. Muy bien, Menuditita, me parece súper buena idea. Sí. Y también voy a acomodar un poco por aquí porque sí está muy tirado. Voy a hacer nuestra bicicleta para un lado. Ok, sí, de ese lado está perfecto. Que no esté muy lejos, para que la podamos seguir viendo y no se nos pierda. Sí, está bien. Ahora vamos a acomodar de este lado. Voy a agarrar esta canastita y ¡ay!
¿qué te parece si comenzamos a poner el picnic? Me parece una muy buena idea. Ese mantel está súper ad hoc para nuestro picnic. Sí, me encanta tener picnics. ¿Y sabes qué es lo mejor? Que lo vamos a tener del lado de la fogata para no pasar frío. Sí, voy a sacar todo. Muy bien, hay que acomodarlo, no vamos a comer así, ¿eh? Sí, voy a poner esta cobija acá para que no nos estorbe. Y voy a acomodar el plato de fruta. Y también trajimos unos ricos y deliciosos hot dogs. Muy bien. Y también trajimos un pedazo de pan. Ok. Y un helado. Sí, un helado. Aunque creo que con este frío no es muy buena idea, menudititita. ¡Ya está todo listo! Muy bien, hay que llamar a Machincuepa para que venga a disfrutar contigo. ¡Sí! Ven, Machincuepa, no te vas a quedar ahí viendo nada más. Tú también tienes que comer, ¿eh? Sí, yo quiero comer, estoy muy cansada. Así es. Voy a agarrar esta lonchera. ¡Ay! Se me cayó esto. Voy a agarrarla y la voy a poner aquí también porque también tengo aquí un pedazo de comida que guardé ayer. Y voy a traer también esta canasta, la voy a llevar para acá porque es donde tenemos nuestras cosas personales. La voy a acomodar de este lado. Muy bien, ya estoy lista. Ok. Bueno, no, se me olvidaban las mamilitas. Esta la voy a llevar para allá. Ay. Toma, menuditita, esta es la tuya. Y la rosa es mía porque somos del mismo color. Sí, la voy a dejar aquí. Muy bien. Sí. Ay, me caigo. Ay, cuidado, no te vayas a caer en la fogata. Muy bien, niñas, ahora que ya están listas con su picnic, ¿qué les parece si comenzamos? Sí, muy bien, menuditita, muy bien, Machincuepa. Vamos a comenzar a comer estos deliciosos hot dogs que trajimos. Te voy a quitar el chupón, menuditita, porque pues así no vas a poder comer. No quiero que sea un pretexto, ¿eh? No, sí tengo hambre. Está delicioso. No importa, sabe muy delicioso así. Ñam. Qué rico. Ñam. Muy bien. Ahora, ¿qué te parece si para pasarte ese bocado te tomas un poco de tu casi milk? Y yo también quiero comer. Muy bien, te voy a dar este hot dog. Está delicioso, me gusta mucho. ¡Qué bueno! Los hicimos con mucho amor en casa, ¿verdad? También te voy a dar tu lechita para que te la tomes y pases el bocado. Sí, ya tomé, quiero más hot dog. Rico. Muy bien, niñas. ¿Qué tal se le están pasando? Estoy muy contenta. Yo también estoy muy contenta. La estoy pasando muy bien. ¡Qué bueno! Ese era el plan, pasarla súper bien. Muy bien, ¿qué les parece si ahora vamos del otro lado? Sí, del otro lado. ¿En dónde? ¿Aquí en el lago? Sí, en el lago. Está súper bien ahí donde están ubicadas. Ay, pero voy a recoger un poco. Muy bien, estamos cerquita del lago y muy cerquita de la fogata. Sí, de la fogata. ¿Qué les parece si comenzamos a asar malvaviscos o bombones? Sí, yo amo los bombones.
Exactamente, y es un buen pretexto para comer postre, ya que se comieron sus ricos y deliciosos hot dogs. Vamos a asar malvaviscos y bombones. Toma, este es el tuyo, menuditita. Es súper divertido asar malvaviscos. ¡Sí! ¡Yo amo los malvaviscos! Bueno, ahora que comimos, ¿qué les parece si vamos a pescar un rato para divertirnos y hacer algo nuevo? ¡Sí! ¡Yo quiero pescar! ¡Wow! Machincuepa, lo haces perfecto. Muy bien, vamos para allá. Machincuepa. Creo que Machincuepa sigue un poco ocupada pescando. Yo quiero acomodar la cama para ya irnos a dormir y ver las estrellas. Muy bien, entonces vas a extender las cobijas. Sí, esta va a ser... ¡Ay! Esta va a ser para mí. ¡Listo! ¡Ya llegaste, Machincuepa! ¡Acuéstate! ¡Ese es tu lugar! Muy bien. Agarren su cobijita y pónganse cómodas. ¡Sí! Estoy muy cómoda. ¡Uy, qué bellas son! ¿Qué tal se le están pasando? ¡Súper bien! ¡Estoy muy contenta! ¿Desean tomarse su casi biberón o un poco más al rato? Yo sí quiero mi casi biberón. Muy bien, te voy a dar un poco y lo voy a dejar aquí por si quieres tomar más al rato, ¿está bien? Ok. Muy bien, cuando sea hora de dormir o tengan sueño, por favor, tápense muy bien. Sí, claro. Amigos, al parecer ya amaneció. Niñas, despierten. Sí, hola, ya amaneció. Antes de despedirnos, quiero mandar muchos saludos. Bueno, pues vamos a mandar un gran saludo a Valeria Mendoza, a Jimena Figueroa. Hola Jimena, gracias por vernos. También un saludo muy grande a Annie Princess. Hola Annie. Otro a Yanis Jiménez. Hola Yanis. Y por último a nuestra amiga de Cosas Divertidas, Nayara. Sí, muchos saludos a todas. Gracias por acompañarnos. ¡Ay! ¡Vamos al baño! Amigos, si les gustó el video, por favor no olviden suscribirse y darnos like. Nos vemos en nuestra siguiente rutina con más sorpresas. Bye bye. Para suscribirse a nuestro canal, al final de cada video aparecerá en la esquina superior derecha el botón de juguetes fantásticos. Solo debes dar clic y listo, te has suscrito. Podrás ver nuestros nuevos videos y otras novedades. ¡Hasta luego!